Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora bekkún bála asó né ze? Allah taala de asé onorar dua borkote añáre yó bála raikké. Te añí de asé uggúa onorar bútottu uggúa Rohingyar fua. Toi onora bekkúne miliyóre, Rohingya ókkole miliyóre, kessú elómdar ókkole miliyóre, e ARSPH or logo ibár uore kessú onorár loi mili zuli ham goríbolla, mane añáre secretary hísabe zimma onorá diyó de ze. Añí loiyí de no, onorá diyó de hísabe, toi añáttu uçíyo raijja onorá dhoóñr óile añáttu onorár muúntu dui ekór hotá hoówa foré, onorá kessú fúniba bóli acá gorír. Tái ekkán hotá hoitó saidde ze, dui faálle hotá hoiyúm, ekkán hoiyúm de, kemot uggúa ehón bottoman zukor, yián to hafta anik de ekkán hotá soler, ki bóle, théngor tólor meçi sára háñcca óle añára bút gorír. Ekkán híyan hoiyúm. Ar ekkán de asé duniyar ekkán yián hoiyúm, añáráre kibáfe añárár hókkan loiyóre Arkanor mazé safe zone banai ar tubi diyóre añáráre don. Toi híyanor fore zodi híyan di no fare de óile añáráre uggúa self defense duniyaittú register gorí diyóre añára yó de asé Arkanot zaiyóre self defense gorí faribán, duniyaittú registry gorí dibolla hotá request goijjum. E tinnán hotá de asé añí onorár muúntu tulí dóijji. Háir, ekkán hotáttu ela cúru gorí, number one or mazé añára ziba kemot mazé bút goríbolla uggúa hotá niyalai bút kessú kessú gorór hoódde eéno hanot abas aiyér. Tóile yar zai age Bormát farai. Bormát mazé foóila cúrur mazé, tongura les ekunnai, 5 Oktoboror din No Italy saisuk goríyore aiyóre 48-or mazé azad faiyé, 48-ot azad faiyóre February masor 12 tarikor din de Panlong saisuk goijjé. Híbar mazé añára uçí no fari, añárar ekkán boskinmot uçí no fari. Tóile 52-or mazé bút goijjé. Tará bút goijjé, añára no dekí, bút goijjé de eçé, unoye bút faiyé. Tóile foóila cúrur mazé 1948 óite bút goré de, etodin foijjonto uggúa raza boinnil, añárar Bormar raza foóila cúrur raza óilde Sai Sue Sai. Foóila cúrur mazé raza boinné de Bormar, Arkanor mazé raza boinné de ekzon. Híbar nam Sai Sue Sai. Arkanor no, tamam Bormat. Sai Sue Sai ttu unoye bút loiye, bút gorí bút faiye, abar de asé, 52-ottu abar de asé 57-ot zaiyóre ammottu bút goijjé, híba to unoye faiye, lastor mazé zaiyóre, Kraus len nine mazé zaiyóre Ne Win e kuk gorí félaiye. Iín añára no dekí bút. Tóile añára uggúa bút dekí, 1990 mazé uggúa bút goijjé, Suice zaiyóre, Ne Win ottu zaigói baade. Bút goijjé de íbar mazé añára de asé, Arkanor mazé kúb musolman, kúb Rohingya musolman beci asé, elómdar beci accíl. Bút goijjé de eçé, bút zeto elan ói giyói, dhais gorí Rengunottu hodún de asé añáráre suk bandi ói aiyé foóñiccé goi. Foóñsiyóre gór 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 zaiyóre suk bandi añára ira duror manúic buli thári, duror manúic beci elómdar, beci siyasotdar, nefre dhole dháke, tamardar ulle dháke, itará beci añárar ham goríba hoi, bút tuwa dilam, zedin diyé hédin óite dái óide, aij foijjonto no dekí. Iba honnúa Mongdur hárir mazé Ibrahim, ui Siliweng hoiyóre Borma nam accíl, tar Bormar decót duwa. Ibrahim hoi nam mochúr no, Siliweng hoi nam mochúr. Iba durot giyói. Ekkuare zan mazé giyói de aij foijjonto no dekí. Zettót mazé 2010 ail, eke Precaim Fru partiye bút kuillé. Bút kuli baade bout dhoilla bodhoilla party de, ere de asé añára Rohingya party, Luwa Kuare party hoiyóre, añárattú goti aiyé mane Rohingyar fuain. Ibar nam diyé de NDPD party. Dais gorí Rengunottú duitá miliyóre agel goi political. Añáráre bazi ókkol miyalle deháile no buzí no faillám, suk mara bazi no buzí no faillám, ki suk bandi félaiye de yiáno buzí no faillám, añára zaiyóre búttu taráre di félaiyi. Añárar entú uiththé de, Mongduttu titi inore no di, Busidongottu titi bare no di. Untú aiccé de Rengunottú aiccé de bare búttu di félai. Diyóre búttu félai giyói. Zai baade hon hoçé ar hono hóbor nai. Lasot aiyóre 2012 mazé, ettór mazé añára dayi 10 zonoré mati rasúlore asé, zulum goijjé hoiyóre, dayi 10 zon asé, Aikkabottú Rengun zargói de eçé, Connimot zaiyóre, taráre mari félaiyóre, elaka fozza tuçiyóre, dhoóñr fozza tuçi. Ela héto dinor mazé zetará ítarálloi taalukat asé, taalukat olaré hoódde añárar Arkanor musolman de furai zargói Ruáingga, tuáñra ki gorór? Tuáñra ki hoilá, ki gorór? Hoódde añára saáiye na, añára goríra, saáiye na, goríra. Eén hoóar mazé ehón Aikkab dóri de uikká musolman ziín accíl ín 10 bák gorí no bák furai, arek bák aij foijjonto ziyól hánar mazé táki giyói, haré bút donor zoriya, Rengunottú aiccé de manúic ínor bút donor zoriya, aij foijjonto de asé moronnú mori giyói, IDP kempor, kempot táki giyói. Lasot tarár ela 2014 aiyóre de asé uggúa kini alaiyé, Tengon Serang óiyore uggúa Serang saikkottú aiccé. Íbar mazé añára Arkanor musolman, Arkanor Ruáingga ziín asé bekkún ettefak óiyore ki goillám? Asté keng no gorír. Onorá hono goijjó na asté keng íba? Asté zehetu keng no gorír, ela ítarattú sorkarottú bicí dór fori giyói. Ítara zodi Bangali leke añára hoiddé Ruáingga lekile, añára asté keng goijjóm, Bangali lekile, oinno nam lekile añára gorír nái. Eén zehetu hoiyé, ítara no gorér. Ela héttor de MP asé, MP ín asé, u Onzowang, u Suemong asé. Ela taráre uitará kol goijjé, entú zetará zane ítara kol goijjé. Kol goijjé re uitará hoódde, ítara Bangali lekító asé, tuáñra zehetu Bangali no lor, ítara Ruáingga no lekér, hoódde Mema Muslim kuwalo. Toi ela, tuñí zodi tuáñra hákikotan de Bangali kuwalai faro, tuñí Bangali kuwalai faro, noóile asé añára Ruáinggar háin nái. Tuáñra zator háin nái, Ruáingga no hoór. Tuáñra Arkanot asó de musolmanor háin nái, ze faro de Bangali kuwalai foran baso. Hone hoódde bút di di ítara. Ela, ítar hudún banaiya gula accíl. Eçé Arkanot banaiya gula une sótot házarot fañs zone Bangali hoói de asé keng gorí félaiye. Tóile tará asté keng gorónor zoriya añára tó ar, añára keng no goillám. Tóile tará de asé Bangali boni óre yomma tará cánti roiyé, ela añára keng no gorí añárar uore ki aigiyói? Zulum aigiyói, añára ar tikibar nái. E hotá híyan loi fakkáre zaiyóre 2016t 9 Oktoboror mazé hoóde Ruáinggaye tanacong maijjé. Héen hoiyóre sorkare elan di félaiye. Hakikotan óde óde maijjé, maijjé de foila cúrur mazé goliyóre ar hudúne Ruáinggar uore elzam man di ela Ruáingga, Ruáingga hoiyóre asé hom az hom ítarar nam man dóijje ya. Kiyá híyan man nam dóra foredde, u ARSA ye maijjé en hoór. ARSA ye maijjé hoiyé mottor de asé, ARSAr bútore Ruáinggar nam goilla asé. Híyan tó hom az hom de asé, ducmoni gorí hoilé hoók goi, motor hítarattú Ruáingga hoi nam mani híyan tó kena gorí tuli ana foijjé. Tóile ailám, aiyóre añára zeto kisíma zulum gorá foré zulum gorónor zoriya, hé toto honnúa asé, hé toto Suemon tará asé, nai buli no buijjó ya, ítara toto hókumotot asé. Tóile tará yián no hoiló de, Ruáinggar, tuáñrare yar age hoilam Ruáinggar hotá, tuáñra Ruáinggare hók no dodde Ruáingga self defense goijjó de óibo de. Hé no hoó. Hé ar dhoilla, dhoilla, dhoilla baza di, añárare fos goittó saiyé. Fos goittó saiyé, moto fos gorá háçai no fare. No fariyóre lasot tará, taráttu ham báñgi gel goi. Taráttu ham giyói, ela. Ham zaiba de ela, ammottu bút zettu daiccé, ela uwattu añárar bút unor mazé rakkíla. E MP duizon goille de, ítara de asé, Mema Muslim kaát dóijja. Bolke MBC dóijja. Héddur zana nai de, añí hákikat gorí no hoóidde. Taráttu Mema Muslim kaát dóijja. Héçe bóle ítara dunizone añárar hotá cúari goijjíl parliamentor mazé. Tóile parliament ola juab ki diyé? Tui ura nize Arkani ói baade tui de asé Rengunya boni giyós goi. Tui nizor otón foór de manúic. Ítará loi tui honó pressure no gore, egana uti uddo nai. Tui tarár hotá hoilé añí tor hotá loiyum né, tui de otón foór baf foóra félai uddo manúic. Eén hoiyóre taráre kúb boga zoga goijjé. Gorí baade lastor mazé tará añáráre hán ki no goittó, hákikotan saiyé de no, añárattú bút loibolla goré bambang goijjé de. Tóile añára honó bút diyóre MP banai Arkanor Ruáingga cúk cánti honó failam né? Honó buzái faijjílam né? Tóu no fari. Tóu no fari dé óile añára suk bandiyóre añáráre miyálle dahái, añára taráre bútwa di, añára bútwa foñsai félai né? Zodi Arkanor mazé zibá ottór mazé unus zobanar mazé goijjíl, añárar Mongdu hárir de asé Boli Bazaror MP Jahangiror baf de asé Mastor Rocid, hítara de Arkanor uore, Mongdur uore othól accíl. Taráre bút dilam, háittil. Busidongor mazé de asé Goffar sábore bút dil, háittil. Zura Begomore bút dil, háittil. Aikkafor mazé Sultan Ukilore bút dil, háittil. Kiyá, wotoni de desa ken de tolla. Itará desa ken no, itará ekkuare prong óiyore Rengun gil goi de manúic etolla, taráre añára bút diyóre añárattú hazor no gole de. Ela háir, ela Bormar, yián eroi, Arkanor hotá eri. Ehón añárar kemot aiyí. Kemot aiccí, añára 2017-or rifuzi ne de onora.